Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 29 tarík Julai 2024, cómbaror hóbor, ARC News hóboror surhi. Arkanor Rohingyar uore din bodin ocánti soli aiyédde enánot 45 Rightor perecani. Arkanor Mondhu cóorot Mog bagir hámla, Rohingyar gai. Bormar hókumotóre zoldittú zoldi ASEAN corot mani aibár elan ASEANor húkadhar. Bormar decór Sagaing Daingot militari kaunsilor hámla, decíttar moot, górfura lustan. Hóboror tofsil. Militari torfóttun Bormar decót ana tíngori baade Arkanor zobinor uore Rohingya musolman ókkolore barazori militari hamor máze golaiyóre ocánti ókkol di aiyédde enanolla buliyóre 45 Rightor torfóttun elan gorí aiccé dé enanot Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemottuno Rohingya ókkolore dóri lizaiyóre ocántir sáte militari hamor máze gorá badde enanolla buliyóre 45 Rightor hañsé Rohingyar hórkoti uggúaye report di aiccé dé enanore 45 Rightor torfóttun elan goríyóre aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor uore Rohingyar uore honó sefti nái dé thaimor máze Bangladecór kemottuno Rohingya ókkolore barazori suk bani lizaiyóre oinno decót lizafán goríyóre Bormar decót lizaiyóre militari kaunsilor fúañti ham gorá baiyóre barazori ocánti Rohingyar uore gorí aiyédde endinore zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla buliyóre 45 Rightor torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé 45 Right report. Arkanor Mondhu cóoror máze Julai macór 26 tarík cukkubaror hálotor máze Islam dórmo mane dé Rohingya musolman ókkolor uore Mog bagir torfóttun dron ókkol mari aiyédde ibár máze Rohingya musolman háñtzon gáil óiyoré aiccé dé enanore Mondhu cóorottún report di aiccé. Endilla musolman dórmo maniya, Islam dórmo maniya Rohingya musolman ókkol mosjidor máze nomás foribólla buliyóre zadde thaimor máze, dó nomás foredde thaimor máze Mog bagir torfóttun dron ókkol maijjé dé ibár máze becá-becí Rohingya ókkol lussanot foóñsi aiccé dé enanot dó Rohingyar górbari yó furi sái ói giyé dé enanore Mondhu cóorottún report di aiccé. Keén Dhengot dó, Noyuwa hoóde enanot dó, Monifara hoóde enanor máze yó becá-becí Islam dórmo maniyar musolmanor mosjidor máze hámla ókkol gorí aiccé dé ibár máze becá-becí lussanot foóñriyoré aiccé dé enanore yó Mondhu cóorottún perecanir sáte ARC report di aiccé. Arkanor Mondhu cóoror máze din bodin hámla ókkol gorí aiyédde ibár máze becá-becí Rohingya ókkolottún lussanot foóñsi aiyédde enanot dó becá-becí Rohingya ókkololla dua goríbolla buliyóre yó Mondhu cóorottún elan goríyoré aiccé. Arkanor zobinor uore Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ókkol loiyóre yó, Mog bagi loiyóre yó, ehónor thaimor máze hámla ókkol gorí aiyédde enanore yó Arkanor bútottún report di aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News report. Bormar decór máze ehónor thaimot becá-becí ocánti ókkol soli aiyédde endinore zoldittú zoldi cáñggori zaibolla buli ASEANor ukára hísabe ehónor thaimor máze zimmadari adai gorí aiyédde Laor torfóttun elan gorí aiccé dé enanot dó Bormar militaryre zoldittú zoldi ASEANottú diyé dé fañssán corotóre mani goríyoré ham gorí zaibolla buliyóre ASEANor torfóttun elan gorí aiyédde enanot dó Laor torfóttun mocora goijjé dé ibát 57 baror mocorar máze bidec wozir ókkol cámil óilde thaim ibár máze elan goríyoré aiccé. Endilla Bormar decót ocánti soli aiyédde endin zoldittú zoldi hól gorónan becá-becí zoruri óiye. Ehónor thaimor máze Borma agagurat ocánti soli aiyédde ibár máze decíttattún lussan ói aiyédde ítalla buliyóre zoldittú zoldi ASEANor fañssán corotóre maniyóre Bormat dhimokiresi aibólla buliyóre ASEANor torfóttun elan goríyoré aiccé dé enanot dó 2021 February 1 taríkot military Military Council or torfóttun ana tin gorí baade decittar uore ocánti ókkol diyé de, endilla beca beci ocántit foóñiccé de, endanottu beca beci manúic ókkolore nahókkot dóriyore ziyólot golai zai de, itarare yó zoldittú zoldi eri di zaibálla buliyore dó decór buddí doiya Daw Aung San Suu Kyi re yó zoldittú zoldi eri dibálla buliyore, Tamada Win Myint ore yó zoldittú zoldi eri di félaibolla buliyore ASEAN or torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye de ASEAN report. Bormar decór Sagaing Daing hoóde enanor Kembalu cóoror Tin Chamfara hoóde enanot asé de, Tin Chamfara hoóde enanor mazé military torfóttun drone boro hátiyar maijjé de, íbar mazé decítta tin zon ehón mori giyé de enanore farar zimmadaror torfóttun report di aiccé. Sagaing Daingor Kembalu cóor hoóde enanor mazé 25 tarikor bínna thaimor mazé beca beci hámela ókkol gorí aiccé de, íbar mazé decíttar gór bari yó beca beci fuijjé de, íbar mazé 72án foijjonto gór furi luksán ói giyé de enanore yó Sagaing Daingor torfóttun elan goríyore aiccé. Bormar decór aga gurar mazé military councilor torfóttun drone boro hátiyar ókkol beca beci mari aiyér de enanore decíttar torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiccé. Jular 26 tarikor bínna 7 baze 45 minitor hárotor mazé yó military torfóttun beca beci bumbari gorí aiccé de enanore yó elan goríyore aiccé. Yián óiye de Sagaing Daing report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.